stok betina ya, stok betina ini yang ada di markasnya Vas Bf Purbalingga guys ya. Betina-betina pastol ya, ini ya 50% adalah indukan, udah pernah produk ya. Pastolnya itu cuma tinggal 1 2 3 4 ya, tinggal 4 aja betina pastolnya. 5 ada 5 ya guys, yang lainnya adalah indukan dan trotol ya. Tuh ya. Oke guys, ini adalah stok betina-betina yang ada di Vas Bf Purbalingga. Oke guys, salam kicau mania, ternak sampai manak ya guys.